Mwiriwe abajene bose muri mu gihugu cyo muri Hollande, mwiriwe abajene bose muri mu gihugu cyo mu Burundi. Mu mazina nitwa Jean Seguin Karorero, nkaba n'inyambukira y'i Burundi mu gihugu cyo muri Hollande. Tungiye turabahaye kaze muri iki kiganiro twise turi kumwe twese turashoboye. Ego turashoboye kwigishanya ikirundi. Uno munsi turi bwige amajambo mu Gifaransa tukanasobanura mu Kirundi. Ijambo autochtone di Burundi. Mu Kirundi bavuga imvukira. Imvukira n'umurundi aba yavukiye ku gataka k'i Burundi kandi akaba aba i Burundi. No kuvuga umwana wese avukira mu gihugu cyo mu Burundi niwe bita umurundi. Nkuko mubibona ku ifoto, aba ni abana bavukiye i Burundi. Tugiye ku jambo rigira kabiri, diaspora. Ijambo diaspora mu Kirundi bavuga inyambukira. Inyambukira n'umurundi aba yambuse urubibe, la frontière, aja kuba mu kindi gihugu kumvo z'akazi. Nka urugero, Jean Seguin Karorero yavuye mu gihugu cyo mu Burundi, yambuka urubibe ndetse anambuka n'urundi rubibe aza kuba mu gihugu cyo muri Hollande kumvo z'akazi. Ibyo nibyo twita diaspora. Nkuko mubona abarundi bose baba mu mahanga bagiye kumvo z'akazi bitwa donc inyambukira mu Kirundi. Alors, un déplaçant. Un déplaçant mu Kirundi bavuga umwimukira. Umwimukira n'umurundi aba mu ntara imwe akaja kuba mu yindi ntara kumvo nziza. Urugero, umugore w'umunyabururikazi arongowe n'umugabo ava mu ntara ya Bubanza, bisaba yuko ava mu Bururi akaja kuba gusanga umugabo wiwe i Bubanza. Muri icyo gihe bamwita umwimukira w'i Bururi i Bubanza. Abasangwa, nukuvuga abasangwa b'i Bubanza baca bakira uno mugore muri iyo ntara y'iwabo. Murakoze cyane mwe mwakurikiranye iki kiganiro twize amajambo atatu gusa. Ijambo rya mbere imvukira, icya kabiri umwimukira, ijambo rya gatatu nacyo ni twize ngaha ni ikuntu bavuga diaspora mu Kirundi, inyambukira. Twongeye turabasaba mukurikirane ikigwa gikurikira. Tunabasaba osi mufyonde subscribe kuri Seguin TV. Muzoba mukoze cyane. Murakoze, Imana nibahezagire la jeunesse. Merci.